Alhamdulillah wa syukrulillah. Malem mangkin niki tiang pelungguh sami pulih ngaraqan peringatan pengajian, memperingati, mengenang kembali sejarah cerita nuzulnya, turunnya Al-Quran. Laguq kebanyakan tiang pelungguh eleq Lombok sekedar tengaraqan doang pengajian Nuzulul Quran, laguq lueqan ndeqman bedoe Quran. Ie temasailah sekediq nike. Napi sebab? Karena mahel laloq Quran enu. Ndaraq salaq tebedoe Quran sekalipun te ndeq tao bace Quran. Nah, mawanan nike, nikelah tiang tunas kepada pelungguh-pelungguh sami saq jari dengan beriman, daweq teberusahe adeq tebegisi bae Quran nike. Adeq jarian Al-Quran jari jaton, jari gaman teleq pegedengan te ibu-ibu. Emas taraq, masya Allah, alhamdulillah. Kipas angin bedoe, HP rate tebedoe, laguq Quran ndeqn selapuq tebedoe. Kemben dah? Ah, apalagi kulkas, yo, sekali lueq isin kulkas. Hati-hati saq bedoe kulkas, makanan, minuman, lamun wah sejelo, due jelo, araqan teteteh ibu-ibu, ndaq enemen malik. Sakit tian dalam. Ie siq lueq dengan mencret. Ie siq kurang sehat. Nah, nike dari segi kesehatannya. Nah, nikelah harapan tiang yang pertama adalah napi namanya Quran nike. Teberusahe adeq bedoe bae Quran. Eleq pegedengan pelungguh, tebeli Quran saq aji 30, saq aji macem-macem aji Quran. Araq aji 50, araq aji 100, tergantung kesolah, tergantung kebeliqan Quran nike. Napi sebabnya? Karena lamun ndeq tiang pelungguh sami saq jari dengan beriman, saq gisi Quran, saq beli Quran, saq bace Quran, sai malik juluq silaq. Ape mungkin Quran neq tebeli siq dengan-dengan saq ndeq beriman tipaq Al-Quran, begaq sengke. Kewajiban tiang pelungguh saq jari dengan beriman, aku Al-Quran jari kitab suci nike, adeq tebedoe bae Al-Quran nike, sekalipun de ndeq tao mace. Pelungguh ndeq de tao bace Quran, paling kurang lemaq tebacean de Al-Quran lemaq. Piran de tebacean Quran? Lamun wah dokter angkat tangan. Dokter angkat tangan. Coba tepete bubus, tebubus, ndeq niniq sehat. Coba tepete pengantung menu endah. Coba tunasan aiq jok tuan guru, ndeq niniq endah. Tepelaiqan jok dokter, ndeq mele endah. Sai turun tangan? Quran. Yasin wal Qur'anil Hakim. Mudah-mudahan payu mate. Ndat paran diriq tebacean Yasin adeq burung mate, adeq payu. Ndaq te sampe burung mate. Dose beleq mauq apabile tedoean diriq adeq ndaq mate, dose mauq tenike. Parat ndeq salaq bedoe, eh, Neneq Kaji, mudah-mudahan gamaq kaji adeq kekel abadi ndaq kebai mate. Dose mauq ten. Ape sebab te mauq dose? Soal bertentangan kance Al-Qur'an. Kullu nafsin dzaiqatul maut. Selapuq dengan saq benyawe, selapuq saq bedoe nyawe, dzaiqatul maut, neq rasaq, neq idap, neq dait doang saq aran mate. Kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari ndeq tekanggo. Dose hukum, dose beleq mauq de. Apabile araq dengan nunas tipaq Allah adeq ente jarian kekel abadi alias ndeq mate. Ndeq kanggo bedoe ndeq mate. Justru tadeqan tedoe isiq Deside Nabi adeq tenunas mate solah. Tadeqan tedoe isiq Deside Allah adeq temate. Tajah tedoe siq dengan alim saleh, para ulama, para aulia Allah adeq temate. Laguq mate saq berembe, mate husnul khatimah. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah. Neneq kaji-kaji nunas, adeq solah ntang ke mate, ya Allah. Mbe kenen mate saq solah, adeq awak te solah. Solah tedait isiq keluarge. Bayangkan anin te mate, nauzubillah, telungkup tisiq ulah misal. Berembe ate angen keluarge. Nauzubillah, misal lapeq nawak te misal, ndaraq lebur tegiliq tisiq dam, nauzubillah misal. Adeq nendaq maraq meno. Mate telang leq segare, ndeq taoq lain tepetaq. Berembe kire-kire ate angen keluarge, adeq sandaq meno endah teparan husnul khatimah. Endah saq kenen husnul khatimah no adeq saq tenget solah, tedoang tenget. Memang ndeq pacu noh. Memang ndeq saq saleh laloq noh. Ndeq saq rajin laloq noh. Laguq adeq ndaq tenget. Adeq ndaq bae tenget saq lenge-lenge no. Adeq saq solah tenget. Wah, saq ndaraq pedare nani ndaraq, dengan tenaq temiqrat ndaraq, dengan tenaq tenuzul. Wah, saq telang pedare nani jarang, tenaq telayatan, nah solah tetengeten. Ie endah arti kenen husnul khatimah. Ie kenen husnul khatimah, solah tedoang. Padahal ndeq tepacu. Maraq Sayyidina Umar, lueq contohan sahabat-sahabat, bahkan ulama-ulama, wali-wali Allah pun lueq basen tiang pelungguh betah juluq. Maraq Sayyidina Umar, berembe kebetah Sayyidina Umar. Sai bun lawan siq Sayyidina Umar? Nabi. Sai bun tentang? Sai bun halangi isiq Sayyidina Umar? Deside Nabi. Sai kancen begejuh, sai kancen besiaq Sayyidina Umar? Nabi. Tiang pelungguh paling kancen begejuh pekasih gare-gare aiq. Sayyidina Umar, sai sin sumpaq senaq? Deside Nabi. Tiang pelungguh paling sabut sumpaq adalah jual rabuq gare-gare rabuq ndaraq. Paling kancen begejuh besiaq Pak Kadus, paling kancen besiaq keluarge semeton jari. Laguq lamun Sayyidina Umar, Nabi silaq. Laguq dakaq meno ruen kesalaqan, kepelihan Sayyidina Umar, alhamdulillah, tame jari dengan Islam, solah doang karing tenget. Ie aran husnul khatimah. Araq sopoq wali Allah, datun wali aran Ibrahim bin Adham. Ibrahim bin Adham nike ade mulen betah. Sebetah-betah tiang pelungguh masih betahan nie. Laguq tangkat isiq Allah jari datun wali. Tangkat isiq Allah jari datun ulama. Padahal pegawean ado, basen tiang pelungguh ngakalan. Lalu akalan dengan macem gaweq nah, selapuan gaweq waneh. Bu eleq sopoq malem ibu-ibu, taek kelangan tembok pembates bale. Ndeq ne pete dowe ndeq, laguq saq ne pete adalah ipin bale. Ipin bale sereqen karing wah. Pas sien taek eleq tembok, baruqlah dengah suare. Alam ya'ni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah. Ie dengah suare. Ape ndeqman waye muah yaq inget Allah? Ape ndeqman waye muah yaq inget Neneq? Ape ndeqman waye, piran waye meq gaweq perentah Allah, piran waye, waye muah nani gaweq perentah Allah, patiq Allah, segerah meq patiq hawe napsu setan doang meq patiq. Yen dengah suare nu langsung teriq, lemes ndaraq balung, sebab dengah suare ie leman taubat. Tobat, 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 gaweq perentah Allah, gaweq perentah Allah. Sebab nike masalah tangkat jari datun wali Allah. No. Itulah sebabnya ngaji tasawuf no, lamun te ngaji tarekat no, lamun te ngaji dalem no araq model dose, saq dose no ie siq tame surge. Nggih. Laguq ngaji daleman no, jari ndin cocok te sampean leq batur bajang no, bareh bu semele-mele bareh nggih. Bu iniq leq bawaq langkang inaq enton puniq mercon bareh. Bu iniq leq dalem bale tenjot papuq, jantungan papuq, sin puniqan mercon. Gare-gare dengah pengajian saq maraq niki. Nah, jari araq model dose, sebab tegaweq dose nu, ie sebab tame surge. Dose saq berembe nu, dose saq ie syarat sebab tenyesel, gaweq tedose salaq, ie syarat tetobat, gaweq dose salaq, ie sebab teinget Allah, gaweq dose salaq, ie sebab tejerih engkah gaweq dose salaq nu. Contoh napi baruq, puniq mercon leq langkang inaq, kon puniq mercon, dar, bu mate inaqan. Nauzubillah. Ni contoh doang nike nggih, ampure nggih. Puniq mercon, tenjot kemelas papuq, jantungan, masarat sebab nu mate papuq. Ie bun nyesel laloq, nyesel. Tobat, nyesel laloq, nyesel laloq kesalahan saq uan gaweq. Sampe ie sebab ninggal inaq, ie syarat sebab ninggal papuq, bu tobat. Nah, ielah salaq sopoq contoh dose salaq, ie isiq tame surge. Uwah teaniayaq dengan, uwah tesiksaq dengan, uwah teakalan dengan, uwah tipuq dengan, uwah teugungan dengan, uwah tesakiti batur, sebab tesakiti nenu dose, jelas dose. Laguq sebab tegaweq dose nu, ie doang keringet ruang kesalahan-kesalahan nu, sebab saq inget dose nu ie siq tobat, engkah tegaweq. Ielah dose salaq saq menyebabkan orang tama masuk ke surge. Nah, bu tiang pelungguh mangkin embe model dose siq tetobat juluq kire-kire. Nah, kan lain-lain anu. Lain-lain. Ape kire-kire model kesalahan ie sebab te jerih atau engkah gaweq kesalahan nike? Laguq ndeq no berarti semele-mele te gaweq salaq, embe keq gaweq salaq, adiq engkah gaweq salaq. Tecerita eleq hadis Sahih Al-Bukhari maupun Muslim bahwa anna rajulan qatala tis'an wa tis'ina rajulan. Singkat cerite maraq nike, beloq cerite nike. Saq uwah bace hadis mesti nuah taoq cerite nike. Isiq bengel, isiq betah ibu-ibu, bapak-bapak tiang, 99 dengan uwah aniayaq. Uwah saq aniayaq 99 dengan karing nani melen bekerise. Melen tobat, nyesel, nyesel, nyesel. Ndini tindoq, ndini tedem, ndin tao mangan, ndin tao ngenem, isiq nyesel gaweq pegawean. Lalon lah beketuan jok sopoq tuan guru. Nunasan tuan guru. Berembe? Anu pegawean meni 99 dengan uwah keaniayaq, 99 dengan uwah ketipuq, uwah keakalan, macem uwah tangkane. Buka ji nunas ape araq jalan kemangkin neq terimaq, teterimaq isiq Allah Taala. Ape masih araq langan jalan keq tobat? Ie penunasan tipaq sopoq tuan guru, rahib istilahnya. Base laeq. Oh, lamun mentie keleq dose salaq jane, ndaraq langan meq terimaq isiq Allah Taala. Beleq laloq dose salaq, ndeq bau. Uwah saq tebadaq ken ndeq maulah sirin, bangkal daraq sirin, gedek sirin, sili, malik ken aniayaq saq malik tuan guru nu. Pas 100 dengan bun aniayaq. 100 dengan bun sakiti, 100 dengan bun zalimi, sirin saq 100 bun zalimi dengan, sirin merase salaq, sirin merase salaq. Eh, neneq kaji Allah Taala. Kaji nunas, ican kaji petunjuk, ican kaji hidayah mbe langan kaji peririq diriq, napi kaji gaweq adeq saq teterimaq, ya Allah. Ie penunasan, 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 dan penunasan. Akhir lalon bedait engkance sopoq tuan guru, bedait engkance sopoq ustad, bedait engkance sopoq dengan pacu, ie lain beketuan. Nunasan tuan guru, nunasan ustad, maraq niki ruen pegawean tiang, 100 dengan buk aniayaq, 100 dengan buk kesiksaq. Ape masih araq langan keq teterimaq isiq Allah Taala? Isiq beleq dose salaq buk kaji nunas. Napi jalan, napi kaji gaweq adeq saq teterimaq isiq Allah? Ape unin tejawab siq tuan guru no? Dosem saq 100 wah aniayaq, Dose saq bumparan beleq no masih beleqan ampunan Allah. Unin tebadaq. Napi unin tebadaq? Sekas dose saq sekedar 100 dengan bum aniaya. Dose saq bumparan beleq laloq tie masih beleqan ampunan Allah. Masih beleqan magfirah Allah. Masih beleqan rahmat kasih sayang Allah. Andene 1000, andene 1 juta, 1 miliar maraq model side pegawean, masih beleqan ampunan Allah. Anden leq langit ne, anden leq dunie ne, sampai langit balagha ananas sama. Dose salaq no ndeq semaiq leq bawon dunie siq beleqan. Sampai langit kepituq, penoq isiq dose salaq meno. Masih beleqan ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, tenang idah. Bunu nasan napi kaji gawe. Berembe kentan mangkin adeq saq teterimaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, tajahlah terus. Oh, care semeton, pertame, adeqm ikhlasan harte bende meno. Saq kedue, mbe ken ikhlasan, bilin harte bende meno. Saq kedue adalah tinggalan harte bende, tinggalan keluarge, tinggalan tetangge, tinggalan dusun dasan gumi paer. Napi sebab? Selame me masih araq eleq dusun meno, selame me masih araq eleq gubuk gempeng gumi paer meno jaq, ndeq niniq engkah gaweq salaq ni. Masih me doang gaweq lemaq elat malik. Bunani bilin naneh gubuk meno. Soale gubuk meno dengan ndaraq pacu, ndaraq berhizib tu. Ndaraq zikir tu, ndaraq dengan nuzul, ndaraq dengan ngaji, ndaraq dengan roah, ndaraq dengan gaweq solah tu. Menoh kance bergaul, kance dengan gubuk meno. Aneh bilin, pindah nujuk sopoq gubuk saq ie taoq dengan tu solah doang gaweq. Bilang malem bejumat dengan serakal, dengan berhizib, dengan roah, dengan zikir, dengan ngaji, leq sopoq gubuk. Nah, ie bulai tu aneh semeton. Bun pati, singkat cerite mati. Tinggalane harte bende, tinggalane due karaq, tinggalane sampi bembeq, tinggalane open andin istilah tiang pelungguh, tinggalane bangket, tinggalane raun, tinggalane keluarge, bun bilin selapuq margi lalo tipaq gubuk saq solah doang pegawean dengan. Singkat cerite, bapak-bapak, ibu-ibu tiang, eleq tengaq perjalanan ninggal dunie. Tebait umur ni siq Allah Taala. Lelah lalo jamasan. Lelah lon berangen. Lapah lalo. Isiq seren wasilah, isiq melet adeq teterimaq isiq Allah Taala. Ndaraq angen mangan ngenem. Ndeqn tao tindoq tedem, isiq kangen, isiq melet saq aran teterimaq isiq Allah Taala. Sehingge leq tengaq langan ninggal dunie, mate leq tengaq langan. Leq hadis cerite nike, Deside Nabi cerite nike. Ndeq tecerite siq tuan guru, ndeq tecerite siq ustaz. Tecerite isiq Nabi, Deside Nabi langsung cerite nike. Bije jari, bije jari saq sampun mahat jaq mesti nuah bace hadis nike di Riyadus Shalihin, pengajian di mahat. Nggih, kalau bije jari, bije jari yang sudah ke Mekah, ya sudah mesti baca di Sahih Bukhari, Sahih Muslim, panjang lebar ceritanya nike. Nah, ie noh ninggal leq tengaq langan, singkat cerite, turunlah malaikat surge, datanglah malaikat nerake. Selapuq mele ngaku. Malaikat nerake ngaku, "Oh, ne jaq bagian, harus nerake taoq ne jaq, soal ndeqn uah gaweq solah manusie ne." Tebantah pendapat ni siq malaikat surge, "Oh, juluq semeton ndaqman juluq, kejelap side mutusan. Kejelap mutusan pelinggih side ndaqman juluq, alur juluq, memang nie ne manusie panjak Allah Taala ne memang ndeqn uah gaweq kenaq. Laguq leq akhir hayat solah pegawean. Laguq leq akhir umur tobat dengan ne, at-taibu minaz zambi kaman la zambalah, saq aran dengan tobat, sekediq-kediq ndaraq dose masih. Berarti bagian kenan ini, malaikat surge ipe bagian. Memang tetu ndeqn uah pacu manusie ne, laguq leq akhir umur tobat. Saq aran dengan tobat, ibarat istilah tiang pelungguh, panas liting, bebalit-balit 3-4 bulan, ujan sejelo doang, masya Allah, embel bau idap dunie ni, niki. Menolah. Itulah perumpamaan almarhum pedare nene endah. Ndeq uah gaweq bagus, lagukan tobat leq akhir hayat. Beristighfar, mohon tunas ampun maaf kepada Allah. Bu nani tampunan dose salaq ni siq Allah, uli bagian kenoh nani. Ndeqn mele ngalahan malaikat nerake. Singkat cerite jamaah sami, karena malaikat nike ndaraq mele ngalahan, teutus malik sopoq malaikat isiq Allah Taala jari hakim, jari memutuskan permasalahan. Aneh mene tat semeton, ndeq semel besiaq-besiaq jari malaikat. Mene bentat nane aneh tebedame. Berbet ante bedame, mbe saq lain rapetan, ie taq tipaq nani pedare nene. Ande neq rapetan ojok gubuk saq solah doang dengan pegawean, berarti termasuklah ahli surge. Ande neq rapetan tipaq gubuk saq ndaraq solah pegawean dengan, aneh bagian side ntaq malaikat nerake. Berembe setuju? Setuju. Teukur terus. Teukur. Teukur, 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 ternyate rapetan tipaq gubuk saq taoq dengan gaweq solah doang pegawean. Jari singkat cerite, jari ahli surge. Enolah jamaah sami, yang namanya rahmat, kasih sayang Allah, magfirah, ampunan leman Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jari, oleh sebab nike bahwa tiang pelungguh sami selapuq araq doang kepelihan, selapuq araq doang kesalaqan, selame tunas ampun maaf tipaq Deside Allah, gen tetampunan doang isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih-lebih mangkin bulan puase, lebih-lebih mangkin bulan Ramadan, saq wa ausatuhu magfiratun. Eleq pertengahan bulan puase niki, pertengahan bulan Ramadan niki leman 11 sampe tanggal 20, magfiratun, selapuq dengan beriman, gen tetampunan doang dose salaq isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa akhiruhu itqun minan nar. Lemaq lamun wah 21 sampe tutuq bulan puase, tiang pelungguh tetepeleq, gen tetepeleq isiq Allah Taala, sai tiang pelungguh saq akan dimerdekakan leman sikse api nerake. Nike kemuliaan, keistimewaan saq araq eleq bulan Ramadan nike. Dari itulah bahwa tiang pelungguh sami melalui pengajian Nuzulul Quran niki silaq, sekalipun ndeq tao bace Quran, pokok tuah bedoe Quran, insya Allah sekalipun ndeq tao bace, paling kurang tebace lemaq Yasin wal Qur'anil Hakim. Adeq tekembe, adeq temate solah, adeq temate husnul khotimah. Adeq napi namanya teringanan azab, tampunan dose salaq lueq-lueq beniat bace Yasin silaq. Nggih, nah nike niat saran bace Yasin. Nikilah makne yang namanya husnul khotimah baruq nike, nggih. Apa artin husnul khotimah? Adeq solah awak tedait, solah awak tetukaq, solah awak tedait endah isiq keluarge semeton jari. Meno endah saq kedue arti husnul khotimah adalah saq tenget, apaq tenget, solah tedoang saq tenget. Kelengean jari nengkah lebih tenget silaq siq semeton jari. Karena selapuq araq doang kepelihan. Selapuq araq doang kesalaqan. Ndaraq dengan ndeq ndaraq kesalaqan, araq doang kesalaqan selapuq silaq. Selapuq tiang pelungguh sami araq doang kesalaqan. Laguq silaq, apapun model kesalaqan nike, adeq ndaq bae tenget siq semeton jari, itulah yang namanya mate husnul khotimah. Hadirin jamaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, nike harapan tiang yang pertama tadi, di bulan melalui pengajian Nuzulul Quran niki, nggih, suk tuah bedoe bae saran Al-Quran niki. Nah, jari Al-Quran teturunan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq bulan puase, leq bulan Ramadan. Sebab nikelah bulan Ramadan menjadi bulan saq paling mulie, bulan saq paling istimewe. Ndaraq muliean malik kance bulan Ramadan. Napi sebab? Karena leq bulan Ramadan taun turun Al-Quran. Iyelah kene maknen manik Allah Ta'ala saq araq leq Al-Quran, "Syahru Ramadan allazi unzila fihil Quran." Eleq bulan Ramadan taoq teturunan Al-Quran. Iye isiq mulie Quran niki. Bulan puase niki. Saq kedue, ie sebab mulie bulan puase, bulan Ramadan niki, sengaq leq bulan puase, ie taoqn araq saq aran Lailatul Qadar. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Lailatul Qadar enggaq taoqn araq bulan puase, ndaraq bulan Maulid. Ndaraq leq bulan haji, ndaraq leq bulan-bulanan saq lain yang namanya Lailatul Qadar. Enggaq taoqn araq, hanyalah leq bulan puase, bulan Ramadan. Ie sebabn mulie saq aran bulan puase niki. Paden maraq pelungguh, mesti bilang gubuk keno araq doang sebabn mulie, araq doang sebabn solah. Mekah napi sebabn mulie solah? Karena araq Ka'bah. Lamun Madinah napi sebabn mulie solah? Karena ada makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bede-bede bilang gubuk, bilang dusun, bilang dasar. Bu pelungguh kire-kire leq deriki, ape siq temulie kire-kire? Ape siq terkenal kire-kire pelungguh? Gubuk Gempeng pelungguh terkenal sengaq ie kenoh lemanan Putri Nyali. Tetun maraq nike ceriten. Nggih. Kemben? Kanok. Ape kene kanok? Tetun meno ye kene nggih? Oh, ceriten. Oh. Ya kan araq makam ceriten niki, kan araq kubur ceriten Putri Nyali. Kalau mun pelungguh-pelungguh ndeq hadir nyali, ndeq mele sugul nyali nu separu ni, nyebo nendah. Cerite nendah nu. Ya, wallahu alam. Nah, jadi itulah di antara kemuliaan-kemuliaan bilang gubuk araq doang. Setiap gubuk silaq aja analisa, pikiran araq doang kemuliaan tepuluq isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun Lombok, napi siq mulie Lombok? Karena gunungnya yang luar biasa. Maraq basen almaghfurlah Bapak Maulana Syekh, Pulau Lombok kecil sekali. Kodeq Lombok kan. Tapi gunungnya besar dan tinggi. Kalaulah orang pandai mengkaji, lamun dengan tao mengaji andin dengan pahami ape napi saq araq leq Lombok. Lamun dengan ngerti napi kemuliaan saq araq leq Lombok, mestilah sujud 1000 kali. Ya, sujud 1000 kali leq Lombok. Sampai Wali Songo kan dateng ojok Lombok. Sai sin petaq siq Wali Songo dateng jok Lombok? Sabun petaq adalah Gunung Rinjani bun petaq. Maraq base kasar, seren, kayunan berkhalwat eleq Gunung Rinjani. Kayunan berkhalwat, melet berkhalwat eleq Masjid Asrarul Hikmah. Ie bun kayunan, ie bun meletan. Isiq Wali Songo. Noh, dateng Wali Songo, masya Allah. Wali-wali dateng ke Gunung Rinjani. Jadi Pulau Lombok niki mulia, istimewa karena Gunung Rinjani yang punya keistimewaan, punya kemuliaan, punya kekaramahan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah titipkan di sana. Mule wah pekayunan neneq no jaq, mule wah araq wah silaq. Ndeqn bau tepete siq doe no jaq. Maraq Mekah Madinah ndeqn perlu tedoean, wah neneq jap neno wah. Gunung Rinjani ndeqn perlu tedoean, mule wah neneq jap nuhan. Nah, ie basen sai nike? Wah basen Bapak Maulana Syekh ceritaq tiang pelungguh. Andene taoq, napi basen baruq no, kalaulah orang pandai mengkaji, mestilah sujud 1000 kali akan tunduk kepada Lombok. Karena araq dengan hebat langan Jawa-Jawa lete-lete jok Lombok. Oh, tawah doang ilmu. Tawah ilmu nanin basen tiang pelungguh nggih. Tawah ilmu lamun dateng jok Lombok. Iya, wah itulah berkat daripada Gunung Rinjani. Berkat masjid yang masya Allah tiang pelungguh punya namanya Masjid Asrarul Hikmah namanya. Lamun Wali Songo jaq silaq bu napi, napi nike cerita de silaq. Ndeqne kelas-kelas wali-wali Allah biase, Wali Songo, wali saq siwaq no, masya Allah, kayun nyampin tipaq Gunung Rinjani. Silaq. Buat napi nike cerita de silaq maraq nike kemuliaannya. Nah, nikelah sebagai bukti, sebagai tande bahwa napi namanya, setiap gubuk dusun dasan araq doang kemuliaan, araq doang keistimewaan. yang menunjukkan kebesaran kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian halnya dengan bulan Ramadan, mulianya bulan Ramadan, sehingga leq bulan Ramadan taoq nuzulul Quran niki. Bulan Maulid napi sin mulia, Nabi telahir. Bulan Mi'raj napi sin hebat mulia, soal Deside Nabi ia taoqn Isra Mi'raj. Kan maraq nike. Bulan Sa'ban napi sin istimewa, sehingga araq nisfu Sa'ban. Bulan Haji napi sin hebat, napi sin solah, sehingga araq napi to araq. Ito gawe haji kan maraq nike. Jadi selapuq araq doang silaq. Jasad tiang pelungguh pun napi sebab mulia awak niki, napi sebab terhormat, karena araq iman, araq Islam, araq ihsan. Lamun ndaraq iman leq awak, ndaraq aji ente silaq. Saya kawe sembayangan, saya kawe sikiran, ndaraq ini teteteh tulangan bareh. Tapi berkat ada iman, masya Allah. Pire tuan guru dateng sembahyangan pelungguh. Dia taoq leman keluarga, semeton jari, sahabat dateng bih jage lengan petaq pelungguh, padahal wah mate. Tapi berkat ada iman, sengaq saq jari dengan Islam, masya Allah, dengan rame, dengan petaq pelungguh, ialah sebab temulia. Jamaah pengajian yang dirahmati Allah, nikilah yang kedua. Sebabnya bulan puasa, sebabnya bulan Ramadan niki istimewa adalah sengaq leq bulan puasa, bulan Ramadan ada Lailatul Qadar. Saq ketelu, sengaq leq bulan Ramadan niki amal ibadah pelungguh sami telipet gandean isiq Allah Taala. Lamun manik Nabi jaq bahwa al hasanatu bi asyri amsaliha, 10 kali lipat, ila sab'umi'ati di'fin, sampai 700 kali lipat amal ibadah pelungguh telipet gandean leq bulan puasa. Lamun Imam An-Nakhai, "Wa tasbihatun fihi khairun min alfi tasbihatin." Sekali tebaca tasbih, sekali tegaweq solah leq bulan puasa, solahan saq sekali ketimbang 1000 kali lemaq lamun tutuq bulan puasa. Mbe taoq naraq? Leq bulan puasa. Lamun tutuq puasa, sekeq bernilai sekeq. Lamun masih leq bulan puasa, ibu-ibu, sekeq bernilai 1000, bahkan lebih bagus malik. Mawanan nike silaq. Leq bulan Ramadan, bulan puasa nike kesempatan untuk sedekahan, amalan, pidyahan dengan toaq saq wah mate telang nike. Ndaq lupa dengan toaq saq wah mate telang. Mane-mane 1000 bilang jelo. Mane-mane beras silaq semampu pelungguh. Mane-mane teundang sai saq mampu teundang silaq. Lamun te undang Pak Kadus kan perlu te gorok manuk, silaq undang anak-anak yatim, saq fakir miskin no, mane-mane siq teloq jari. Lamun te undang Tuan Ukung kan dit semel sugulan teloq doang. Semel te kire-kire, ya paling kurang manuk lah, paling kurang kan meno. Butuh biaya. Laguq lamun te undang fakir miskin, nah, teloq doang kance tahu, masya Allah, kecemoh ruen. Alhamdulillah. Cemoh lalo. Laguq Pak Tuan Ukung te beng sekedar tahu doang ya do. Ini ceritaan tu kubur bareh. Bahaya no. Ini ceritaan bareh, kemai angen Pak Kadus coba. Serebuk coba bu nebeng. Kemai angen nan gamaq, ndeq nebeng ke ngupi coba, kemai angen. Laguq lamun dengan fakir miskin jaq, masya Allah. Dendeq ben ngupi wah ne pokon besuh wah luar biasa si cemoh. Nah, jadi maknanya maksud tiang adalah kita berbuat teinget dengan toaq saq wah mate telang nike tergantung kemampuan keadaan pelungguh. 1000 te amalan dengan toaq, sedekahan te niatan dengan toaq, ndeqn pade kance 1 juta lemaq lamun tutuq bulan puasa. Sekilo te amalan mangkin ndeqn pade kance 700 kance seton lemaq lamun tutuq bulan puasa. Kan sampun tiang sampaikan hadis Deside Nabi, "Ittaqun nara walau bisyiqqi tamratin." Jagaq diriq leman murke, leman neraken Allah, isiq besedekah sekalipun sepeleng kurme. Semiskin-miskin, insya Allah ndeq te sampe beramal siq sepeleng kurme. Mampu ndeq beramal siq segelas aiq. Mampu ndeq beramal siq sepiring nasi. Mampu ndeq besedekah isiq nasi kaput. Mampu kita. Nah, pelungguh misalnya mangkin amal 1000, bersedekah sekilo, undang dengan zikir sekeq due, niatan untuk almarhum, almarhumah, orang tua yang sudah meninggal dunia. Karena di bulan Ramadan, alfu alfi atiqin minan nar, sejute bilang malem temerdekean leman sikse api nerake. Bu ape kire-kire map wah tame nendeq keluarge dengan toaq nike, wallahu alam ndeq tetaoq nike. Uli aneh tetulung masih sedekah, segerah te ndeq mampu sedekahan engetan dengan toaq nike silaq. Tergantung keadaan pelungguh. Tiang jaq asal kematur nggih. Keadaanlah yang ngatur. Ibu-ibu pelungguh saq jauq dulang mene ketinggang nane ye niatan nike. Niatan dengan toaq ndaq terohan diriq te doang. Ndaq niatan diriq sama sehidup doang. Sai adeqan teleah, sai adeqan tebangket. Amaq, amaq no sai adeqan, papuq, papuq no sai adeqan, baloq terus niatan selapuq nike. Tiang pelungguh sama sehidup jaq masih tao nadahan, masih tao bekentan, masih tao mete. Lamun tuah mate telang, inqata'a amaluhu, selapuq petok, selapuq putus. Illa min salasin, kecuali saq telu, sadaqatin jariyah, lamun araq sedekahan. Pire tadeqan leah, taruhlah leah tadeqan misal telu are, lime are leah. Pire jin lime are leah mangkin? Paling kurang 50 jute, masya Allah. Wah, 50 jute tadeqan isiq dengan toaq. Bu pelungguh beramal 5.000 doang mikir tejulu. Te sedekahan, pedihan dengan toaq sekilo, 2 kilo, 5 kilo, lelah temikir julu. Ie sebab sebenar nike salaq sopoq sebab tesekat rezekin, edet rezekin, berat rezekin, lamun tuah mulai peritungan tipaq dengan toaq. Sai-sai peritungan, perekengan tipaq dengan toaq, aneh alamatne agak sekat wah rezekin dengan eno. Laguq lamun dengan no wah ndeqn perekengan kance dengan toaq, ya, insya Allah tebukaan lawang rezeki isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq de sadu cobaq. Cobaqan silaq. Nggih. Mulen mandi saran dengan toaq. Kan sampai tesebut leq mentere saran dengan toaq no. Inaq kelangan julu, amaq kelangan mudi. Kan tesebut leq mentere papuq baloq saq laeq-laeqan. Mentere-mentere saq laeqan tesebut ninaq amaq ten. No siq mandi saran dengan toaq, saran inaq amaq. Tiang teringat basen almaghfurlah Bapak Maulana Syekh. Napi basen Bapak Maulana Syekh, aku buke ngeni. Bapak Maulana Syekh bun meno kealim, meno kesaleh, meno tan tekagumi siq ulama-ulama leq Mekah. Guru-gurun saraq leq Mekah, Syekh Hasan Al-Massad, Sayyid Amin Al-Qutbi kagum kepada Bapak Maulana Syekh. Sampai tesanjung, "Lillahi Zainuddini fi fadlihi, fi majdihi syami wa fi nublihi." Tesanjung Bapak Maulana Syekh siq ulama saraq leq Mekah. Pelungguh-pelungguh saq lingsir kan serminan te ulama-ulama ziarah tipaq Bapak Maulana Syekh. Meno kehebat Bapak Maulana Syekh, napi sebapen? Basen beliau adalah berkat doa inangku. Berkat doen umin. Berkat doen inaqan silaq. Saq doen bilang jelo, tatkale neq margi sekolah, mudah-mudahan epe mauq ilmu barokah. Enggaq nunin tedoean siq inaqan. Mudah-mudahan epe mauq ilmu barokah. Mudah-mudahan anak mauq ilmu barokah. Enggaq nunin tedoean silaq. No, saran mandi, saran inaq. Laguq kurang yakin te separo leq inaq amaq te nggih. Ndaraq mandi lamun inaq amaq ndeq yakin jaq do borongan mandi wah ape-ape. Bahkan basen Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala, jamaah sami, selapuq kemuliaan, keistimewaan saraq leq bulan Ramadan, borong tican isiq Allah Taala apabile dengan no aqin liwalidaihi, durhake tipaq inaq amaq. Rajin wah sembahyang, Masjidil Haram bila perlu tuah sembahyang. Rajin terawih, rajin wah besedekah, rajin wah gaweq tahajud, laguq durhake tipaq dengan toaq, borong tican selapuq kemuliaan, keistimewaan niki. No saran mandi, saran inaq. Tiang pelungguh araq leq bawon dunie, sai sebab? Sebab inaq, sebab amaq. Kan meno. No, saran bejase. Neq dengan alim, neq dengan saleh, sai sebab penaraq leq bawon dunie? Ya inaq amaq. Buye teq lupaq sebab no, dasar no, ndaraq mandi leq bawon dunie, ndaraq kene noh pegawean no silaq. Contoh silaq jamaq-jamaq. Masjid saq mene kesolah, masjid saq mene ketinggang, masjid saq mene keberat, angkaq tetep momot maraq niki karena sebabne adalah dasar pondasi niki. Tiang pelungguh mene sehat, gagah, tiang pelungguh maraq niki kaya raya silaq. Sai sebab te? Sebab te inaq amaq. Buye teq lupaq jaq silaq, ie sede dasar niki jauh hancur bangunan niki. Nauzubillah. Nah, singkat cerita, jemaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, kemuliaan-kemuliaan saq araq leq bulan Ramadan niki sebabne adalah ie taoq turun Quran, ie taoq araq Lailatul Qadar, ie taoq napi namanya amal ibadah pelungguh sami telipet gandean isiq Allah. Meno endah leq bulan Ramadan, ie taoq teq tampunan selapuq dose salaq te isiq Allah. Ie taoq teq temerdekean leman sikse api nerake. Ie taoq teq tekabulan penunasan-penunasan isiq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Selapuq neno sai gen tican isiq Allah, sai yaq tican isiq Allah Taala, tentu dengan saq gaweq puase, dengan saq mele teraweh, dengan saq mele sugulan zakat fitrah, dengan saq mele sembahyang lime waktu, dengan saq saling maap-maapan, dengan saq mele gaweq sembahyang lime waktu, endah mele bejumat. Selame naraq saq enem no jaq, ha, otomatis mauq tuah silaq. Saran Lailatul Qadar, amal ibadah telipet gandean, tampunan dose salaq, mauq de doang, tejarian de doang, selame de mele puase. Selame de kayun teraweh, selame de kayun sugulan zakat fitrah, selame juga siq tebuke siq nyaul adalah makanan minuman yang halal. Saq kelime adalah selame de kayun yang namanya sembahyang lime waktu. Terakhir saq keenem adalah selame de kayun pade saling maap-maapan. Ie paling berat nomor enem ni. Berat nomor enem ni. Nggih, jadi itulah melalui pengajian niki juga tiang mengharapkan silaq teberajah sekediq demi sekediq, adeq ate anget nike, adeq sapa namanya, saling mengikhlaskan untuk saling memaafkan. Ndeq te maapan batur, ape te mauq endah? Te simpen dendem, te simpen dengki, napi te mauq kire-kire? Rugi dunie, rugi akhirat. Masih simpen dengki, masih simpen dendem. Kemuliaan Ramadan burung tican isiq Allah Subhanahu wa Taala. Nah, jari araq ente maapan wah senine anak te niki. Tapi te kesalahan, jaq araq doang kesalahan, jaq silaq, silaq bae. Senine araq kesalahan tipaq selakian, pelungguh saq jari selakian, lueq kesalahan tipaq sebinian. Tiang pelungguh sami saq jari dengan toaq, lueq kesalahan tipaq bije jari. Bije jari endah, lueq kesalahan tipaq inaq amaq. Nah, araq doang salaq silaq. Nah, mawanan nike saq paling penting mangkin, mumpung temasih tican umur sehat wal afiat isiq Deside Allah, silaq adeq tepade saling ikhlasan untuk kita saling memaafkan. Nggih, nah niki wah jari pengajian Nuzulul Quran pada malam niki. Kesimpulannya adalah Al-Quran keturunan isiq Deside Allah Taala eleq bulan Ramadan secara sekaligus kepada tempat yang namanya Baitul Izzah niki. Quran keturunan isiq Allah Taala adeq saq jari napi, adeq selapuq jari keruan. Adeq keruan Allah, keruan panjak Allah. Adeq keruan pegawean Allah, keruan pegawean panjak Allah. Sai saq teraweh, tiang pelungguh. Sai saq merariq, tiang pelungguh. Neneq ndeq merariq, Allah ndeq teraweh. Sai saq kelor nasi, sai saq enem aiq, ya tiang pelungguh. Allah jaq ndeq butuh aiq, ndeq butuh nasi, kan maraq nike. Sai saq tendoq, tedem, istirahat, tiang pelungguh. Allah jaq tidak, la ta'khudzuhu sinatun wala naum. Sai saq dateng jok masjid, ya tiang pelungguh. Sai saq tatung jok kubur, ya tiang pelungguh. Selapuq keruan doang isiq Al-Quran. Nah, itulah secara umumnya, napi namanya, di antara Al-Quran diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kesimpulan pengajian saq kedue adalah bahwa selapuq kemuliaan keistimewaan saq araq leq bulan puase nike, care ente adeq saq tican, saq te gaweq, saq tiang pelungguh melakukan adeq saq tican isiq Allah adalah saq enem baruq no, tepuase, tesembahyang taraweh, tebezekat fitrah, napi nama juga tesembahyang lime waktu, jari makanan minuman saq halal, saq keenem adeq saling maaf-maafan. Dakat idup leq Mekah laguq ndeqn mele puase, lalapah tuni, nah, burung ticanan. Atau rajin puase, rajin terawih, zakat fitrah jaq mulen pelit. Nah, ndeq nini endah no. Nggih, ya harus naraq saq enem baruq. Nah, mudah-mudahan semua keistimewaan nike, kemuliaan nike tiang pelungguh diberikan oleh Allah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Bisirril Fatihah. Sekian dan demikian dan mohon maaf tentunya. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.